Товарищ. Готов. Да. Отряд из 2 человек. Готово. Запускай, блядь. Как твоя жизненная позиция? Отлично, отлично. Ты у тебя как? Бомба. Ангел, да? Я Быка, хозяйки, я хозяйки. давай сюда. Куда? Или сюда. Или сюда. Ну по-нашему, да, операция черный тур. Да. Все, развесили, бля, мага, аула, чан, ислам. Ну слава, мага, варис, мага, варис. Сам время его урубает, блядь, чпок. Чпо, Да, стрим пересматривать, блядь, я давай. По стриму вычислить тягу. Я вас, там, С самого начала Кейджин Варс. А. Сюда, да? Или туда? Сюда? ну, вот эти места, вот эти почистить. Всё, давай. Сюда сейчас прыгну. Давай. Почекаемся. Бля, Рустам, придешь тебе бой без меня, бля. Мать совулёк. Все, давай. Мать святой, ты попьешь тут.
Yo, Ну, бою дичь я. да? Куда да хочу, мой кого. Беха на историю оборвать. Сейчас. Мы тут ненадолго. Точнее я. Ну я чат да. Давай. Вот Арби да вот, Ахмад да вот, Хасан хатуа, хваш ту делаю я. Все хорошо. Стрим нам чхица. Хица? А, Дроп пиво, слушай. Аюш. Бля, опоздал я дроп. Ладно, хренс. مش تعرف Дроп, да, дроп, школа вон Там уже засада. Прицелом курва гяту.
Урод. أول ما حتى حط قوس. لا أرقص. Ускослы. Мага. Проснись. Сейчас. Так, одного вижу. Второго вижу. Третий, четвертый. Они сюда летят все. Сюда летят. Один حاول تشوت صوب. Один, одна, раньше ты его. Ще вогнеш. Ця акція. Їх двоє там. Да, оружие. Хорош, Мага, хорош. Çek o soğuk. Şey даже. Сюда горело. Мага, держись. Там у меня один тут. Сегодня хатул тебе харам. Ты же видишь, в каком мы домике. Подожди, хочу. Да, ребята. Мага, держись. У меня 16 патронов. Держись, Мага, держись.
عبرات ودعقول مختلف ورك عورع ورقو قويتك سك صح هو شو دين مشوار زاوية ونقرهم مين يرهم كو ركزك بيجي برنجلات يلا سوسي برز يلا كراس تبش حبي يلا والله جوال هذا تراس كري توك حقيقة شلاميهو كيرو شلاميهو لا يا دالني دون بيش شو короче شباش باتروني اس حقيقة وور باترون بس رخصو صافشك بس أحتي خاتشو أتليش برهم الرشوع تدو عند راسو حطو كراس بابستي درس وتصنع حطو تحت هذا شلم اوجو اشتروه هذا هو تيجي هذاك دوم مزلوط تداتشو ركزك كوردا صوتشا اوجا صوتش يا ابو صوت جيرز دموت جوات ارشا سيول حاجه كاتش كاس جيرز خندات رزي А этот не ожидал, что я зайду. Скарель, он. Фы? Скарель. Уж полный патрон, что Скарель, ну. Ага. Значит, мой яхтер с одной стороны был. Фига. Верятская, вектор. Рюкзак курцу был, да? Таким губором называлось. Вот и гамбацер. Это родина. Сохнул. Так, тут я был. والله باترون جاء مش حيتصدر. ده قلت اي اوس. Возмостная, рюкзак единственный. Цигель тебя. Да, тебя. Сай рюкзак Петрица, они говорят. Каждый заметит. Да, бац. لا باترون المدينة شمالي حي استيج. Там ты делал. Погнали на запад. Калашонус этот, как его. بريل لا تجيب بريل. Калаш. شا приду. Бранжилет театр Да, я сам. Уля дох. Ща я сам заберу калаш и патроны. Чай. Вон угол, ну подножие, ящик угол. Абуабачек, яцерь, алицерь. خليك سكريلر مشا ولا هذا سكريل اوس دال حقنش موتكي دالني سكريل مخوص مشا عايزين у подножия ящик угольский. Калаш Андрас. بس حي تغير صور صح هتحيك فيهم. سكريلر يتوه يسولون دوف. Айди надо мягкие. Понимаю, Виктор. У подножия чего? Дома или? Холмик, холмик там маленький такой. Ну нафиг, я бы самец. Мет тебя и Лара вон холмики. Да, уже. Хвала. А табу богнер зонтер. أي حماش عقيسار موضوع صوت
Maga ha ulici, na bratske ulici. ايوه ذاتس Ага. Рядом остановился мужчина. بيقول Они ржوا, щего. Ко мне бегут. У камня, видишь, да, торчит. с какой стороны они идут? На 250 со стороны порта. Вот, вот он стоит. бинокль, Юаш, бинокль. حاول ارجع اول Марго? Давай, отвлекай. Ну чего, Мага, ты мне скажи. تتعني استوى Угу. Слева обойти делать, что? Слева ходит. شو حي Отдел. Хвала урваху самого. Ца ужаху, этот второй сейчас бежит. Ца дом что, ца слева, а вот жваху шайбач. كذا ناس حبيبي حطه في جوابه هم عم يغوزوا شو راير استاذ وش الله تقاور هو حتى والله وخوض سرادو تزايجون دا يقول شو ما ياش كروب كجلا وتسلج قاور صراحه حتى حاجات تحشك والله وهرس تحوك يا ولي حتى خطلش بيها يو حتى بيانت سوني والله تهبا داو خد الشقه تطلع الزرار تحضر تيا ولا وش نقطة بيبي از نقطة تعتبر زبط سيدات بس أربعة كويك باترون не чуть больше чем 13 я думаю что все وي короче شيء هوا تناش وقوية لأن تحشى ناجي كشوال والله جوك عيت بروسكر الجير Hasan готов, а то Илхан. إيش يحسي انا بانكا يا اخي اخوي بانكا أسطي ده أسطي طيب له ذات وذلني عشت Как смешно. Кичер. ليلى يوزيو ليلى تاخذ جاب لي لجقس متى بولغوتشوا Уча, мало больницы. الكلينك هم وصل على الدوق دي هايو يوصل هاي انت ده بلا حال عندنا تستو ولا حال هاي انت ايش لبوي خديعه ايه هذه كده وين هذه عتيد Эх, да, Асад, эх, да. Ты да обвели вокруг пальца, как маленькому ребенку. ايه الله فيه فيه اي ولد يا رستم حنوستن يوخ يا ولد حاول رستاج Al. يوز يا يوز لنا يوز يوخ بيدياتريس تريبيفت مالي بيدياتريس تريبيفتيس Ha. Терапевт, تريبيفت педиатр. كان جيش تحم كويس نور وجد ذيك Ne. موخا ماشي فمولي شي هم قاطع Da. قبوت بامبيرا وشي مهمل شي Yok şu. مزبوط بانه مش مولوات. اي حسب. وشي يا اسكي وشي خلاص. شي تايت شي تايت وحسن حبيبك بياخذ دي اشغال سيجاي ايه ايش المولا سبونج ات يا كتشكا يا ما صلي على
رام بينه حسن مش رام. يا ها دول عدوك بقيت ها دول حسن ها رام شيء بينه الوضع عبوس. فرام بالله عش واحد شو واتساب في عيا اخلع وديها اوس راما يا قصدك دواش يعني راما بانوراما. اشل بقى حسن. Yoruyoruz zresztą azut. خمط. Ay tamam ya yo жиqas bulgucho Leyla ya жиqas tablет. Пять писья медсестрою, шташ медсестра поликлиники, терапевтические отделения, стационарий, мог бы. يوز. Она мне много чего про тебя рассказала, блядь. Я же говорю, тебя обманули. Ай, блядь. Это надо наедине поговорить. Столик накроешь, блядь, открой секреты его, блядь. Открой محمد عاصم من شو سكريت هذا حسن دكتور شيء استوس. Короче, был августа. اوه ناتاشا. حسن. Neyse. Ha. خلاص. Хоучная фляжка твоя. Не можешь подавить восстание, возглавивая. Так Будь что... доминантом, Так что... Кино датсики. Ваye. Т-34, кино датсики. Rahman. Бэха хугугун. Вот, да ты же тоже мастер для квартиры. Самый последний тут есть. Есть, да, вау, я. Аж дал до что дитя. Что, да? Самый последний, мы что, да что, тот дате, когда что есть? Сун знаху, сын бац, рукетка. Да я съездить. Шпаклевать для то مقدرش بعد شپاکلوکی تو مقدر دو شپاکلوکی فکر واش سگ بچو تو حد يحكاش تحوش قطو نتيجة الله كدوش يا أخي. بهدى ديتش دواء. تعمد ده فوت تخوض نتيجة تخوض بوه بيج وقت هو جيك. خمات خاتبا رستورش ده هيبش. تخوض хатусиш. Насколько я знаю, потолок это прямо вот это. Что вы? بلا حاجة. أبغى. أقصد ولو. Шикаго. Поймал, сука. Эй, сопрелес, ау. Адела муюрила с тем. Все, со мной, да, макачу. Видео на лескейма. Ей. Качу, ты это? Что вырубает покера? Я что вырубает покер? Они ушли. А вот это. Все бывает в жизни. Первый раз. В твоем случае 10 раз. مش هاخذ شوي. باقي شيء مثل أول. نحبي Накбац. نحبي. Учапыш. Да, локи حين. Во, все, вижу. Вижу. والله وينو سوتشا. Сама вача, сама вача. Центр будешь, а теперь дальше посмотрим. Сразу загасить. А мы чего? Да, مش أول رستم قو сразу. Да, молодец, дик, лошка. С моей помощью. Да. شفت زعمك. حسن نقطة إيش مع حسن حوصل. قاعدش أنا ما بدوش. ويه ودج ويش عطلوا علي عوق كويس حتى تصور بكويق عوقوا. الشغلات سيدين الكوري SKS.
О, я готов. Где она? Где она, детка? Ну чау, Где примерно. чудище, а? Примерно. информацию. Сардал, сардал. شوني ته وقت صنع ده يقول خاف شو Хахозюн. حوزو تصو وقت صنع قول جلوك ده Машин көрürsün. Ha. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Где? Где мразота? Круг сужается. اوه شو تصو О, че? تصو هذاك شو تشو Hello, motherfucker. Готово. اي لا جيت لعب تسألني هيج هو شو دواكم تاتلوا تني. Тигр отбыл, бушат, сверху. Надеюсь, нахуй. Кичкович. Жабо беметуру сама бетерим yani. Рустам Абырёва, аш ты шабук. عطس دروب عطس هيديه دكتور عطس حضرتك اي عطس Ой, ан... Dur rüzgar bu şans. Dur rüzgar bir şey. Шун бес. ايش اللي بقول لك بوليت عاد صور يا اخي سجل بوليت Секунды öldürüyor. Ye. Pozisyon. Ой. 556 датsun sa 30 сколько вопросов я забыл. На, 30 сколько он хотел. на, эц. يا اسفي خوش اساس لو حش بحت بيش بقدر Все, Ana давай. ne Хоп. var şu an? Allah maçın. Mükemmel. Машина у дороги, да. Подарок Каниню. شلون يا سود يا ما يا خدشو يا خدشو Чёрный чё, халка, я بيتسي ريوك SKS угитасон, 3% я. Реагиха. Он тебя не уважает, Асад. ну что поделаем Ну, четвертом челю ты гмияс. Знаешь ты? Так, все не языцем нельзя. доктор Николай Так, я не знаю. Обычно дареному коню в глубь не смотрят мало. Kanyon zaten ne смотрит. Блядь, задница или жвали чума, да? Bu sám ты наверх иди. Наверх горку. Наверх горку я уволю. يوضع شو Ну, на выбору. Давай наверх давай. Ушел. Брыджелет улеть. ماتسجل Ащада, бля, лаки ворд, да. Достав, я не думаю, что ты настолько тебя обогнали. На... А щит, бля, давала и кода то обявала, то не да. Я блин, мотоцикл. А кош что это, ты? Peace. СКС. Да, burada ни хрена себе. А sen eski что акусик yok. Эмки. Брыджелет улырёшь, бекхан. Первый. Я сам на первом бронежилете бегаю. Ай, первый, хотя бы, видишь, сейчас вообще. Хамычи, целос. далее судминики патруль где за что просто пятерка Бля, мало, может, чат их что дарова. Бля, фучах, ты бутола. Мама. Авал ты мотоцикл. Хану я утра. о боже мама я сажу соба Азотчуз. Авале. Че-то, бля, чарви от шусра. Да, а я. Наконец.
Все, давай. Куда Дальше, давай? дальше, дальше, дальше. Асоци, асоци. Вот я выйду. 5.56 патрон. Калаш патрон, да, солнце. Секунд, да. Опять. Ну да. Подожди, هذا ماذا 5.56 патрон. Да. حدا شو صار 30 патрон باش وش. شو ты зажал бы? Писать раз. Свободи. Девятки жди еще как. Я лиса özüm o da atmış. Adam sol, sen milyon. 30 патрон мапа. Суге. عادي يدعمون لبهم برا ده سبوات ما. Ну, бацан, все. ولا مخاو هاو ده كان يسون لوت يا حوار. Mama. Девятки дивишон. Тут девятки. Атасыл. Алло. السلام عليكم. 5.56 وعليكم патрон. السلام. عاملين Ладик, да. ايه Бекка, حيك الحمد بيتورج. لله. حيك بيتورج دالي عطس على الدراس. او لوت يا Дивик пятерки. Посыгушься. За 30 патрон, атас, пятерка. ايوه Ya весело. Бекка. Али, да, вот, вместе. Девочка, асоциация, ложь есть. بس تعودش خليه هذا مجدي تعيش ترواص صوت على الجوسة بكا مجدي بكا صوت بيجري ستيمج عايز يلا Устав. Точек пищок, отлично. Да, ва, сейм бизнес точка. Голов групп ясно. Что надо? hamqi tisu hajo ko amaqi mission halishki metik lor hanit osh مش حل شو. halishki hal machine laqtich ايش يا ayush bilad وقت حتى الان بلاد تنا مش عفوا دي خير والله قاعد والله بلاد دوكا بريكتي مي شو عم بلاد ايه طيب هاي بس بيجا честь да не понимаю бля Сабрды первый гость будет у нас. حلو вот именно гостем бля المشا كذا صفر. Устав. Есть. اصحابك لوط بلا جو يا كيز لوط بلا патрон жоқ қаннен деші лот қада Я есть до всем. И тех мало. лот кстати лот тут одна лодка тоже нету лодки. Пусть дроп, а сейчас не видишь. Пуп 95, бля, шалол. Где? Ага. Вот сейчас их будет прессовать. Отметку заехал, им по-братски. Где движение? Сейчас будет движение. Мне кажется, сосновка не будет. Сосновка не будет зона. Или может быть вероятность 40%, что сосновка не будет. Загби, вот себе даже. Ну что ж такое-то? А? Да. Еще молоко на губах не обсохло. Когда ты полз под столом, моя шляпа висела в ресторане, а рядом сидит. Выучите фразу же. Опа! Башта и сон. Мага, хау 5.56.
عوض فدي يا عسو تسونا فترة جو اشهد ولا اباس نوتي خير تيشميا خير ها صح هو حتى موتك بس انا بدي لك عوض مش ورد مش ايه علي مو هو ماجا مو والله عم والله ماجا حواصم يا هوية ها اي هو وقت ابزات في اي حد 11 باترون صار 11 شو بقول بكره مش حسن عادي صح قلت فيها حسن يخطي له كذا حسن دعوه حوه انت كده سوي هو بش اساس لو كده يا ابو عواه هو بدا عواه لا لا يا حي ايش كده حتى يهتي بيز يا اخي دقس بيت سوي ده شو اها بكره بيرو ميوزك كده يا ها دقه ايوه صبر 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 ويسترو عيونش هذا حسن ماشي بوليت مية بوليت это уже поздно подстраховка ладно Хоги пика патрон 30 патрон бари Банига 30 патроны бит патрон запаса я все. ой عينك откуда Зато девятки заник шорты был я. شورت شرجو لا تيش كواشي في شنو حتفضل هلا رعت ولا سكواد هتخشي بتساوي فرق عملي كده بس تعال الداك صار تكون حاجة بوتر بروت حيب واكشنز وقتها هيجيب بوتر برود ايريا ايش تيجي رستم несё حسن وين فتستابير حلوها باش فيك كان ميديكال oldu. Uz ba alaka gute barış na 160 gute bice te bušan. Они тоже мост хотят подожди. Hasan Balgon. что там есть движение Лот кажу Hasan лот. Куда да, спатываю жахт, не вай. ما الله قاعدوا تربيه صبر إذا بغيت لا عندها اختيز مطولة Hasan مطولة. شو بتاعتك باترو ما؟ где эти раки ну что يا ازيت المو. شو ما ورجيت هي هاو بول Balgon plage تا بول في تعال يحترق على في السباق وود حتى شيري TikTok på banan sen şey bir de bol kat. Gürü автомат gelmiş diye falan. Так, фыш су, брат, божачки компенсатор, ячки на автомат. а то Hasan дюша iyi öyle. شيء قوي يوسف معك هو. лишнее حياة هاي. Ya lan yol. Илая, да? Bu çabuk ya şimdi böyle. Zon kuaşmeni. Бочаде. Kuaştan. الموي دكتور بيرس. Ile o no way hadi. دكتور برايس هو. Pierce was priced that. Пирс. А, какие знатоки английского языка. Бля. The Hables and Ables and the Fables. Да, The Apple. Mentos, the Ventos. هل ايش وش تموت؟ Просто продукты цор хол. Да, Apple Juice. Hoje beitas, da beitas. Ты, блядь. حبيت جا. Assalamu alaikum.
وعليكم وعليكم السلام. واو قوة. Что ты потерялся? Да, что ты? لا تقدر شو هذا؟ 这样木工好啊，做这出 شو مو واحد هذا؟ شو بزدن كذا؟ بتشابر جاي بتشابر. تحول ريس آخر باستاج. وين؟ Как мужчина плакай, Антасин, как мужчина. Эй, я. مش ضغطي صحابي. صور حيحتش متشاه. تيجي هذه. تيجي على غني لا. عمالة. تراس يبقى عم في تسعة ايش؟ سامع تسايتشو شنو تسمع يا؟ ديرك ابرزنا. ايش ولا ما كان ده كارت لوز ده سكاليستي بيرك بي بروست سكاليستي بيرك هذا ماشي الواشة. نيز دهل. ما ليه وعد شغل ذات ناس ابوها عن صحيح. وزع ابوها بشو يعني موش نبيلك باي. خدتك حم كورتيا وصحبات ميجي. يا مستر أجوين تعال مش تواصل يا أجوين. مستر أجوين. اهون. أهون. تعال خذ بدأت حد. هل كان دقدايت شو ذي السجون ده؟ ليه مش عمرت ساعتك حسن. ياك إيش براول ليرج لاستايسي. أقل ليرج عادي. اصلا شلون ترشات مياج؟ لكن دقدات. مش دوها. يا بابي وقصك وقت شو مشات شو موست سقوات. من بعد يوميس وصبوت راحت يمين أبو مش حاش بوجه. تو تسعة حاش بوجه. أربعة أرقود سيشن. علي يا حد حاول ترسل اللي وراك هذا عم يعني. عش إنك بقى خوش وشين نفسك ده هو. اي سون تاعو خلاص ديس زكستيتي على ديسكورد. السون تاعو خوت يقرا. خوت. ايش فبيرك ودعيها هو مشغل شو ما كانوا عاد. اشبه ابوجي. كان لوت كوردر. خليك يجداوي روش تاخذ بوتك. واحد تمسك يا بيجي بس. برجع سنوك تلفزيون. حسن. إيه. إذا داربن وين خداورسون فخم ميجريش أصلا ليه هم قاعد. مش أصلا ليه فخم ميكو. يا عوام ناخذ ولا يبيكو. يا زون يا. زون نار ماشي نار. ولا حد خوا. ولا دو. أو بلا حادثة نفط بار فن يحكي زون. نيكك داجي. حتى أدعوك نخبط. عوال ده سمتك كنت عوال يا رات عوض. حسن أخذ بتموت. اولي. أبو جرع يا زاي خشوا زيه الوقت نخبط يا دنيا. ايش بتسوي على شقليه؟ Сразу зон на штоку. Ремонт это вызвали. Издал она вышел.
Дамаж вообще ездил. Поживи, занять. Ya müşteri turşusu. Попробуем домики. Baba müşteri turşusu ya. Прикрыть, где то? Садешь. Я гранат лобака. Эй, حينانك اجل ولطة. Ебучий ты петух, блядь. حينانا بود ولطة играть. حينانك اجل. Мага, сможешь ты خاطر забрать? تتوش блядь. Очень معاك ليش شو блядь. سразу. Жахур харал. حلوة شيمو دي блядь. صبت وغاطة تتوش блядь. يريك حتى حكت شو. Что мы честно, блядь, у вас юдыш блаки, тормоз атоя, блядь, حواس جوك блядь. Блядь, вы كده حسن خنوط ناقص كير على لوت ياسر блядь. لوت طوكيلا اخد. ندخل ضغط أزلوتش блядь. والله دي صبت وغاطة دي. Мага, как тут там положение? А я вообще не хожу на положение, хожу. Мага, там это стреляет, быстро, быстро заходи. С берега стреляет. С берега стреляет. Заходи, заходи, заходи. Мага, عم يشكو خلاص. Ложишь. اقول انت اللي جيتني جايك نحت كل شيء انت. خي هذا زي وين تعشوش. Это... А, вот, да, целый. Чего? блядь, да у нас пять там, объект, да? Куда про 95? Без ног чего он тут? тут شimpanzé outros حسن عليه. حاجة جديدة. Ждал. Где он там? За бугром где-то, да? زبورة أصلاً؟ موجود كاتا اسكريس. Ясно. لا تقول شيء ليش كيف؟ А! ليش تقول شو أقولش؟ لا يا الله بعد قلت شنو؟ Ничего. هو خذ Ос. не принимай, не принимай. Посмотрим. Шла там. Oldu. Ос. А гранат, тут с кем хват? Гранат, тося! Гранат, тося! عدي فلا عليها гранат, тосаерцы. Щедрый. كان سقوا عبيد كذا عاد هذا واحد شو هذا ايوه вообще бронежилет صح مات даже первый бронежилет это كاسك ازدرقاسن كيف تاكير شيديا ولا لا هو كذا وانت ما قاعد روستا вообще без прицела. да запрыцеле сочтя разглушитель там я не помогать что ты не затащил
Гранату озерها وجرها حتى جواد جوار Ай, таса ярцу, я не слышал, что он бросил. Кажется, аж таса, не цу, не хи. بلا كيف تاتي دريتي كاس Хотя бы первый бронежилет дала ему. Надо сердце. Хватит экспериментов. Assalamu alaikum. Валейкум ассалам. وعليك السلام Hamdi ki Mozi. Дошли. Буду плащ хотят, что Произвол придет пока. أول كورس Не. методичность. تعرف برشلونة يقول مش كده شيء Это مو غايب شيء بس حديث الله حديث سؤال شو؟ اسمع واو دي جاديو ها граница выиграть целый раз. لا прямой эфир ما سلوين وعيان صدوق سلوين تو سلوين خجور روح أبو. Google ده مش بعض عواقف تسكو لا شيء تقولون على الموضوع تطيروا جادي بلا جرانا غير دار سوكشن داتو أصبح تيويل ست هنو سكين بياس راز واشو هنو شو هنسين. مش هنو شون مخنوات سكوادي حكي بياخد سام ديات. ما جو. مش ما قاعد بيك حتى ودي بيك رئيس الفيجينير هنو تجاخ يا جالو تج. وده تصيان كله. بيك كانوا كيدنا كيا كان بيدوم. بيكان بولا وقت دوام بتشوف Nasıl bir şey oldu? Oluyor dokun daha böyle konu. Доктор плюс Пирса, мол. Да, нового участников попист. Он не в доме учился, скорее всего. Тата ждут, что لا قهوة شعشوال نوانس تروتي برونيك Jak jsou čačuace? Čau. Podejďme. A. Sár, víš, co ne? U domu, přes čutneš. Jak si píš?
Ага. А здесь ши ушан здесь. Блять, حاسس فوق ده حلقه هذا Да, хат ши. صبري. الله شقي الله مخفي صار بس مالا. يا لا صبري ودوت شو يقدو شي. Хорош, красавчик. Ben meğerden nakboy okçu. Rustam bu tabii sen. خير هم يحكي دول ديش شو. Espeyim de. Hasan sağ ol ben bakmıyor. قلت يا اخوي Skar iteriyatsın bu. يا Хорош. Ne? Красавчик. Ne? شذا من عوار لا عوار Вот из. Hasan tu kan märtun tøyti bronik fan. Sagori уже. Kom var. Maga. Ya semşi şey de şu an. هذا Ne diyorsun Hasan? بدي ايتات عشان تدي هذا يا Kala şosu da skar hayta kubal baasu. هذا كم بساتري Bir ufta kala şu ki اسكراشات وش يطلع يا شد الحياة. وش Ну. Школер был бушен. Dergiş haytin turan patron. حميد Информацию. Мага, видишь ты? Сейчас на второй дашь поднимусь. Марго? Нет? Не видишь? Сейчас поднимусь на повыше. Да, вот. Ты ребята, доме школе хару. Ага. Тиги шутся. Ага. Звезд. А вот сторону школы. Вот и что же. Сану азур бикайро. Да. Слабо вырутягну нас. Фоди вахавата лутту. İlk çete yürüdü o. Sabırlı, sıkmalı Hasan. Второй броник еще есть что. Vatan ne teytim broniki diyor. А третьим сусеги ми. Ha? Хайг моя смотрит третий броник. Hasan'dan özü soğuk. بنبقى بخمس حسب صوت يعني. Zaten lut diye yaşam. Второй каски и секвичу. Чауса. Вот первый этаж. Второй броник курва халыш. Hem Enderhog daha yolcum ya da bakama. Reklama gazeteleri öyle için ne avtomat giyiyorsun. Гать. Моля зонда дышам. Зон, дети. Это неправильно. Это не та зона, которая мне нужна. Где ты говорил второй шлем? На первом этаже. Первый этаж комнаты там пролистай. تشكيش Все
ديك غير حسن واقعي حلقة يعني واقعي راح شو حي صوت يا زح حسن سام شي سيد واديجن حضار هاي شلون شلون بدي يسوق دخله شو حيتوش بك عفاف في شاشة ودي شو قدام ده شو قدام في شاشة ده والله just wishes ما قاعد Så säg mig vad peppisa köta det så gör det. حاولوا بنشوف Så det var ما قاعد uppdatering. شوي فاهم Hasa uppdatering كم شيء يا هرا. ظاهر انتبه اتجاه تفوت يا Så بيتي بروني كي شان جي شان مشى не هو не надо и точно ты прикалываешься سويش حد بينشو تيرو دالو يا والله هتعوي رجلك بو. это есть мечез мага شو المير بتشي سو جوز. وخدي يا اخي Второй броники. Патрон مش دايرة. третий ререн وز мага هاي تريد يولو جسو. يولو تسوي كلايات تسوي بالله. короче ابتيش ميتا يورو اوكي يا ريت عشان ما حيتا ازدا وترك صوص حتى يستش. شو ابتيش شو مش علاقة وزبيح. الحين تعال ليش اوبا يا هاي حسن حمديتك داني ما بجي شو عندها حسن ما شو زي شو عموي حسن جاب يا با пускай пешком бегу полезно для здоровья опа да нет су нет يا вот так прикинь نحشن طول оружие ديك بو متعب. عاودوا في العيال سادوش اوز في خالص سادوش ne ولا توبو امبول ولا بيتو فتوش ده استنى دي شو сук да that's it ضلم ده есть توبو امبول Орел Орлов. Ассалам алейкум. Не, патрон ждите сеца. وعليكم السلام где حسن Ты делай это! Подожди! تعويز حسن Ай, да бля, представь, я слушал, жгал. засесть да Ай, да. Второй этаж, ваш. Второй этаж, ваш. Второй этаж, ваш. بقى نحط واجه نيش دوح نعرف شواهو تعال гранат тест حمدي хорош ты чё блядь وسا ده صور تعال وسا هنصبر راسو حسن لطات بيا براس. شو حسن. تو كلاشر 5 ساعات حتى لوطات والله ايه. ايه صحواش اتيت شو حاجه خانا يغو بيستم вообще его есть حواو عو والها. نعم دخل فولش ضوضت فايت جوالها.
Ну, хоть что. Щит. Руслан, Йоу, ну чё? тут я, чё там? Блядь, сейчас подожди. Того Холодно. первого отмечу Сомали лута залоша. Кого первого? Время пошло. Я готов пиво лута. Минута 02. Вах веса. بص حكي العقصة شنو ضيق يقروا هذا يضيق مين يا عيال عقص واو فيتو اللي ويزي ويز ده شتم بابي هاروان سوناميز ايه سحواشن شيل منوتا يا وش وشوها ها عقص بقى غيرها ميت جاس مشيت حشخال مشيت حشخال ايه مينك يلا شملا مينك بص حشخال مشيت عليه رسالك هوت يسعوه مشيت مشيت اي سا ماشي دمو مشكلة تسامت مشيت ولا حبك بيسو ماشي نعلمي ساترهنز راكز وين دابر بلا يدو اتابتش معايا سوق بلاي اوف شلون شورت ابتيجي طيحت اشد ولا سوي راسنت هو الزون نهنا اوت ماشي نهنا еще هولا يرك весь лут не заберешь с собой مش بجيج ايوه ضروا يقال Можешь туда, Рустам? Сюда? Куда? Бегко тя. Давай. Дроп уехал. Месяцем было. Сколько как раз зона из седохой. Отдала. Давай в центр зоны куда-нибудь. Давай. С поля жду, Да. безопасно. Тогда маш халат по дороге. Я же муштяк красный. Не.
لا открыто такое. Да, дуак, домаш, хажвей. Нохом хубом блядь. Придется расшивать. Ждар кашу, я говорю. Хорошо. Да. Да, жила. О, справа сатёна. Segui. Tá. Os meus da tela. A cho phải nút số của Засел, да? да. Сейчас зона пойдет 15 секунд. Скаларбах пишешь, по идее. Важно. Халло. Абсолютно. Вахер, хозяин обстреливает. Да. Бля, жди кубрали, чего? Да, بالنسبة للمسيفين يعني تياخذ بيجبقش. Оу. Где ты увидел, старик? Халгянил. Гян же маснахмиус. А, на Н я ж тебе говорю. Второй там же есть недалеко, не знаю. Баги, соци, огонь. Сейчас отец. На НЕ, лапи, Гян. Там остановился Баги. Калар боже, хоже? Они по это в объезд идут. На гору поедут. Двоих вижу на Н. Они? На Н, да. Вижу. Один раз попал. Без имени. Ассалам алейкум. Саквуфхан Гер 40 Хувсар Сандхой Хион. Папк Яхас. بخا حبيبي. وعليكم السلام بالزمنة. يا رات شلون شو؟ Вож дакше, Ленчо. Вож бак. Поехали. Дальше.
Ай, да точно мага. هو Вот яхт. Я тату. там же он, да? Ай, да точно. Мага, да, как ты хочешь? Ну, остался открыт. Ай, что? Şimdi de перестрелки тиги. Давай сыграем пристрелки. Да то, давай. Ya da hak etsin. Ay, москвич это я галочка. Ай, да то, ты мугама. Bu çavuş mı? Ay, كيف ده حجيتو. ده على الدم. نرجع عجيتو معي وين يتغدى فرصة. هو بعدين عندي حمديت شو ما قال شو حيت شاتو. شو حيت حجيتو Bu ما. çavuş. بس москвичи да هذا بريبا أتمت كيو كاتته. Стяж кует. ها تعليش تسايق لاكا. بس عوي تديش باعون مستعمل Her tuğuş var. Her var. İlvoş var. Şey. Ha drop mu çayıcır ha? هي ده ما توقف كيف تشي اي ده كتابردي ولا باش تضغط ياك رياكشن ده يرسم Сзади мага кидает. Сзади. هذا هو اصلا عملت يا توب مو بطرون براندين وقصته Точно тигуа гушу. Мехта вор. اي واو تديش باص القباح شو كتايت وشو Мага лыхи бон лыхи. هو بقى. حلو فين شو ده؟ Красавчик. Финшу. Gez değilsin. اوه بعرقش دين هو تريتيكاز اخر ساعة بعرقوتن لا سووا Ay, автоматически нормально. يا اي فوديوس пулемет и وش пулеметти М249 Малайерс Уазик слышишь? Сейчас проедет мимо. ما قاعد تدريني يا جيا بقى وبقى كله отвечать же ничего раз. حنتحقق جوز جوز شو دوق راس من هذا. ما تساوي شي مشاريع ها فاهم ده هذا هو. اشتو جقين سكوند يا حقق حوخ يا زي راس. Мага, прощай. يصعد يا صار سوسيك دعوات وكان شي دي دقة وشي دي دقة Розостав, мага, очага чуди трети шлем. يا هي Нихуя. Прощай. Ложись. Блять, вот уроды. أول ما مش عشية
ايه ويخيط يعني. كاري وش يكون طلعت عشقيت ترجع عشتوش يس وما توشير. بسم الله تسكون. لا بوستي ليه جاي بليجي بلجن ديكي مات. لا تحبيلي تشيكا هيك عطوت يا ميسو أضوت جازري. هو يزون كده. ولاش ديروا شاسو. ديروا ايش هذا؟ يقي شو نقول يقي واضح زوني رور حش واهس فيجو. ايش دويتي قول صح. اوج اشهد بقول ولا باديو مير. هون أصلا بس وش عشتو دي هذا. ما مش يحتاج زي بقول شوية. وابشي بزداتشي. دعجان. ايش بقوم جاية نه это читер 100%. Hoje ولي يويها او بلا بريتشر تشاوا حاجه تشاوا كاكا او وحيه حقيقه Что бета грин ляга как он стреляет. لا كل واحد عبواز راح كل واحد حولي وقعد عبوز الدنيا دونس. يلا والله يدك почти сантиметров 10-15 وجدان. ما تحط باص دي والله قاعد خارج لا الوضع تشوفين ده وصحابنا دي وجدان. خدنا أورا صورا جا خدش سيبيلو جا читай лог изгя хур чем Якутии Красноярск цвара хейда Иркутск. Сейчас захват бороться, может тратиться. Но Волгоград его угодить. Читай сухой мороз, я ты лог из хур. وصلت عدو شيء يبغى بطح عقبه خير ويسوي زبده. Да, пройти, да, минус 56 метров. Обычно минус 45. اما فلش قناطو يمه. Читай срочка служить, да, за армию, шинчара. وقز دوخي وقز. ايه حتى هو انا هيحكي جيس اشوف يعني جوب. ايش في جوبا؟ استاذ اوه استاذ اوه شاشتك درجة ايه شاشتك ايوه يعني مصدوخ. ها ايش كلها تجي كل وجهي دعدي ها سو دوتر ادات دوتر راس حط دوتر ايه باي استاذ حتسوق لها مش نيسلو حكيت يسو اي شيفت اتو اي شيفت شيفت اتو يا واتس دكت ساعه ويزا سو اغلا حديقه عسبرشو اخذت شو يا خلاص عمدت انت ايش شو يا هذا.
Вот. شيء أبو لابر. يا بيالي Считай, где. Кто что болит, да? Он не головой думает. يا رستم فنا عدوتي وكان سجل فخياني هانزو قوان يا بالك بوزا وأبو يحبوا لازم ده سقط الليكريش وصل بواتشي. إيه لازم. Sen kwaçı hırtı kaçıyor stam. O iyi aço kwaçı var. Adam yani diyor. Böyle kar hırt böyle. Дух там я здесь был, но би обычно. На деле слабо помню. Ya. Böyle. Hatta hayır. توم اخي لا عشان بابا بدي يا حسن ارجمنت هادوج مروان Yok o çobalit hoşlar. да. انا بستريم بون ساعه فيش سكوج ولا اخو يتم ما ستان انستغرام توصي دار عايز سروچنو كنت هادوت يا Bir bot ya böyle. Tanık bu yer. Yedik. Ya hon gördük. Şu an işte nak boğuzi nagasın. Hakitu. لا نمر الحياه مش حرب يرشد. Şaşta nakş bozi. Nak. Tabii. Tabii. Ha işte böyle emordon, gamadon, emordon hayatı şu. İşte böyle hep bakın Kore'ye. Allah kalıyor. لا حمدان Ya ho hava. O Thompson. حسن وقت ريجن شي كغا بانتي بولش Ya ne oldu ya? Второй бронжилет. كار يبروس هو جدا منجلتي. Hani tiyarız? رستم. Hani tiyar? هذا هم جاكاتشو أشيد بولا متشاتشو هاو قوسن والله. Sen sayda ne? هاي في زرحتو في. حقوق حاتشو واو أتحق الجو. Ana bu son ya sabır diye aş avulit aşın. Ай, ну посмотри, Хасан, вообще. В чем паника? Где паника? Окружаем. Цицок бич, Хасан. Ne do acaba da bu. Муча. Следующий дом. Zilonu. Где ты видишь, Хасан? هذا كنترول على جويتس Что? Ух, чем сагва. Ya. Ben şu koyu boy bak ya az boy. Чем сагвио? Вообще. Топу эмки шоу. Мычай. Кус. Точка аптос şu an. Третий бронжилет, атос армолор. Aşırı bu da. Hadi. А если сагвио, третий. Бронжилет, атос. ازيك اقل سيشن شي كغا بانتي بولش Ama لا خطوي تشوا Perfect. Pato işte sada atınsan. Ай, أشيد عسكرين كلاش. Держи за атом, Öyle ya. Лута такачал сукар. Снайпер кятик, магай. Да, я тут Это есть плохо. Tактическая ложка базуает. شو عندي في سنايبر كده اسكاس يسو 34 икс еще, гей. 8 икс يسو. Ясно. Я не жду. Я не жду. Красавчик. Ну, мучал. Согласится, Цас.
ماتسك. يا أشي بلات توصل أشتس ببوشك. يا حالتيش حيات وتشوف. تشكل يا تشكل. ايش هذا بولاد عم موت هتموت سيات هتموت. تعال تشكل نحبوها حسن حوال نحبوها. هو هاي شو دي. وسبراو وشن سا. تعطوه تحبطوا حديال ضح بقى حبيبي حديال فيمورد حبيبي نشد ولا جنات أشتس. لا. واش هو اسمه تعواش انت كيغر ولا جارتك. Yok bu oynarız Hasan. مزحب. اشد ولا بوبتورك حاجه اخذ واتساب ولا صدقني كمتش كلني صندوق عدواش وديني بيلدو عند ستاندرد ده ما اشتيق ده مش اتحق جدوح اتيه Assalamu alaikum. Yok sag wuchan gerts ura kusar sant koyhan no bab yakhas. Эй. Загадка про пабга. Гергополь. Yeah. Oh. Тигр лесной. Ассалам алейкум. Валейкум ассалам, тигр лесной. Машло. فوتوشوب تقدر Комментарий, самый за тигр лесной. Uçuyor Hasan. موجودة حسب شو طال ما قاعد شو تخلص. أضحك وزنك وش. أعملوا أطلع Öyle olur Abdullah. O altı. لا يا حتى وش الواقع شغل شواش Дело. دي واتشي دي دقنا يسوي جواي دي دقنا وداك شيخ أخا واو Рустам, дальнюю деревню. Идет дальней деревни. مدي وقتها مدي. Geç oldu evet bozma.
Abdullah, otur çimdi. Sabırdı hava, papa hava sabırdı. No, там. Молоз, да. حيصلح بلا يعني حيكمل الساعة حيصلح просто очкёртش. Тигр лесной. Брат, когда ты долг вернешь? Эсэлэр асэцэн долгият. Долги я уже вернул, братан. Ты когда долг вернешь? Мой долг тоже верни, пожалуйста. Ну, там вачан долго. Тебе я тоже прощаю. Следующая, второго. Второго уровня? Смотри, намылила сега. Я плохой дядя Бекхана, Рон, мылила, вообще мылила. Вот странно. Эгер мескавар седьмую. Там машин эмеде живи. Он Ты главное не слушайся, не слушайся. А второй бронежилет ведутся, вот момент. Тигр лесной. Я тебе 500 рублей отправлял случайно. Все. Не такой еще не он и второй яха. Я тебе 500 рублей случайно отправил. На донат, что ли? Случайно, не случайно стало, сука. Тигр лесной. Верни, пожалуйста. Пиши этот номер, куда скидывать. Бека, видишь, как Бехан оживился? Ты его, на его счет приходит. Это мои роутоны, братан. Роутоны? Роутоны, Ты меня без хавчика оставляешь. Я в семье один. Тигр лесной. Я хотел 5 отправить. Да, он, видишь, он хотел, Бехан, видишь, как ты его настроение ему испортил. Он хотел 5 отправить. Это необычайно. Так тебе пейте, бля. Ну что, важно, резко. Зарплаты? Папа, зарплат, мелда. Рюкзак. Рюкзак, бац. Рюкзак у папа, хап. Рюкзак нету тут. Папа, с хамьетью. Папа, с хамьетью на фиада. Atmeti tempo senin papa. Ölmesin Hasan ya. Maga. Hayır. Papa, atmeti tempo senin. Да, жестко 7. Да, вот, да, согласен, да, отлично. هو عايز تطلع هذا الدجال. Дай чай. чего уаники. Была. Тигр лесной. Папа тебя один ждет. Поляк очень. Мага вот талаца. Не ракур. Вот мое. Вот я ходил. Рычево. Прицела хошесун. 4 прицела. Şimdi buna. Hayır, hadi çok çayı çok. Есть. Третий мегерсон садил. ماشي لقطة. خش. وي روز. وي راكو. شاوش. بخلي حتى نقول هايدي. ساعات وقت جواتنا. قلت لهم اسبريسو وجهنا صديقوس. لا دويك شو بوديس. ايش دبل؟ لسه واصل. على لسه حسادي كيك يا ماشي نعطيه. Тиберлион. Ассаламу алейкум. وعليكم السلام. Дима, марш вам.
Сбить Танора, сбодрала. Тигрлеон. 100 рублей донат за убийство рака. Какого? Дима, отвечаю, какого? У меня гражданцу как раз. البنت عم يشرب. Бля, молодец. Дима, вот этого? Аля, донат, хаед. Вот этого? Бля, Тима, бля, тоже еврейский диктом. А ты ж ах, стадо ах, минимальная 1000 рублей. Как раз то заправка. Он один в складе. Он один в складе, да? Не, у меня, я насчитал минимум двое. Зачем? ولا بنت شهيد. Тигр лесной. Завали сумку. Я тебя передал, что зон о захочешь. Все, задание выполняю. Лотто. Муча. خلاص خلاص. Я тебе оттуда знаю. О чем? Сфотографировал, да? Не надо. Беру ключ, я... Я что? حتى ساعديتوز اشبال الله. Тасадат. Он конкретно имя назначил. Смотри, ничего, ничего личного. деньги кидает, бля. الله يسعدك. ابي اخذ لاتشن Ай, а была все равно уже. Яшка нет. Вау. Акас, автомат, акас. شو ورح اعطى سيارة. Тигр лесной. Вали его. شو انت حتقوى لا شاي رستم اه اقوم حتى لازم. اي مش حتقوى لا يا روح. Вижу. Ну быстрее давай, пока он не дошел. Еще добро. Ирах корпус зарегдяш. هنحط 500 рублей بحد سيفير اي. Была 500. 1200 рублей. اجد بلا 1200 100 рублей даже тасадат, блядь. Виктор. Бекхан, я не ради денег, я ради, знаешь, чего? Оружие, хая Андреас, хая Ланзер, асхалы ворсы. Все честно было. Блядь, суд Сукузи моя церковь. один уси, а блядь, ты школу ракет, сколько кускова, блядь. Все, давай. Арвач был. Бекхан, вал Харланс был. Ладно, осторожно, Лилгор, да, еще. Бекхан, давай, Бекхан. Не будь жадиной, зачем тебе это надо? Как раз накопим, да, я по ошибке тебе 500 рублей скинул, я говорю. Цендол дал, дуй. А счет отбываю все равно. Бухимцы. И темный мучал, и темный загрузится мечта.
Устосовый. За аркаса походу. Ну хочу Хасан. А да, ну и ват уже играть, хочу мат. Хасан. Ага. Дана, Таддир, Бекхан. Обоим. Мы вместе с тобой обоим, твое убийство. Мухи, есть уже огонь. Да, не целый. ويخي تا وش حتى ماشي حيوان تشر عنده جانديت شليزة Да, Ханз бойда гатто. Но с нами ви вортхо. Асан походу аркаса моцу. да يوم اشوال شو Еще один донат. Досада. Особенно за Бекхана случай. Приятно, это. Я хочу что, Змага, если он это в игру зашел. да خود وشي ناق حوين واس جرم حشوا Всякое. خو اشقص ونخي خو اشقص вот ну потом حشوا كنا احمد بي он в игру когда заходил его Не знаю. ощущаешь что кома вар он потом резко заходит Мага, ворвилаешь. Рахки. Мухи, ладно. Надо. ну да Ворвил. Он отъезд, гонит. Мне втис. что нет Ча, откуда? куда нет Тигр лесной. 200 я отправил. асин хамджан Магом Ткачаев. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Машва, мага. Тима. Побольше с такими челленджами. Тигр лесной, Камала в эфире. Тигр Леон. Я по ошибке Мишка скинул. Покорин. Да я думаю, не стоит. Тима, он и так, видишь, он замолчал на весь бой. Не служ, 20. Пятерки жди его, мага. شاين ديس Мощи не идем так. Баги отдают. مش يعني باقي دقيق Отмыться, да. Деньги надо за... Игру удалить. А я говорю, все игры удалить сейчас. Тигр лесной. Я не тигр. Я знаю, этот Тима это вот Тигр Леон. ВК. Я Смиров. Я Смиров. Видишь, я же не обижаюсь. Калаш, Скарель, с прицелом принес. Патроны жду, Дези. Рачила. Мага, калаш, что он суп? Тигр лесной. Кинь жалобу на него. Констрайк, на ножах лот ждал, вот на дереве. Так, несерьезно как-то. Мухи, а мухи. Тигр Леон. В бан. Да.
Тигрлеон, 500 рублей сковородкой его. Все, следующий. Бекхат, себе сковородки у вас, баргоница. Тигрлеон, Беги. но так, чтобы он не знал. Не, так неинтересно. Тигрлеон, легкони настроение идет. Бочка это, если увидеть. Настроение, да я не знаю. Мухи чхалхануэр, оказывается. Сходует. Просто мне самому интересно. Сковородки я вижу, что студию поставить. Алло. Мага, калаш мию, калаш, hayır. Тигр лесной, пусть его второй мякнет, еще 200 кину. Мага. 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 Алло. Бекха. Олда, что ты обиделся? Если я обиделся, ты вообще на сервер не зашел. Да? Мага. А, Шпокер. Фире, у меня деловое предложение к тебе. Бля, лахкаш хайдалиловое предложение, бля, а сай отпохтица, отподол играть, бля. сардел, Бекпо. Ну давай, говори. Мага, цамин на второй комнате около. Да, голос, секрет, да? Короче, это 200 рублей предлагает за то, чтобы ты его завалил. И Ну, 50 на 50 подпадим-то, да. Нормально тема. 200 рублей? А? А давай, дуться. Не меньше 2000. Не, 2000 много. Да, немного. Значит, бля, да нормально. Это ищем, а сусели гушу, он говорит, отбил. А что трясет? Так, отдыхай, отдых. 100% ви, блядь, из Якутии, как бы чули, вахты могу сказать, блядь. А да, вот, смотри, Тима. Я не... Ставку силе. Тигр лесной. Не, За 200 2000 мало. он его сам мякнет. За 2000 он его сам мякнет. А? Не, просто тигр лесной, я просто там посредник получается. Все равно вы сейчас сидите, там зону далеко, видишь, там в середине зоны. Сейчас попрут, сейчас вас завалят эти сосновки, которые приедут. Мага, подумай.
Хороший заманчик. Я не понял, я тигр лесной малу. Может, ну... Тима, ошук, я еще. А. Его жука, да? Что? Да то все Литве. Бег. Да те ж метесаться, он обманывает тебя. Обманом хочет тебя завалить. Да, водить овехом, да? حاول بكره يمو кружок Кения, что. Давай. Кружок веры, да? Или Хамя, ты можешь Кения. Нафес. Сразу зону очко лучше. مشلوع براتو انا والله ما تقول ثاني حاولوش لك كوبل بفهم صوفه зеленый метка, да? Блядь, ben делал кезгим дыгай. Яна, дуаш. Блядь, лучше. Бетманца. Я. Алёга вообще кигел. Там же машине. А бензин кваштан, а бека hayesla ya. Benzin kваштан. Поле ты даешь. Ша, саха. Ай, забыл его. Все, давай, мясо. Нахуй будешь, они сразу начали охотиться. Там да, ехать на ис. Машина. Люди, да, вот здесь ханва. Вообще не ваш. А может лишь обстрелять его. Сацер. Все хатмола. Маргой, давай, отборить. Мага, давай его. Давай, Мага, давай. Тес. Ох, quoi. Ладно, а чё уже? Хей халдызи, гранат ашкас. Чика, аяк. Красавчик. Я понимала, чанбио. А, bude, a dvě. Камикадзе. Да, Мага, зажим. Бачите.
هو ترتو لا الوقت موها مموي جملة ولا يقصد كحج والله سوي تخويرهم أرتو يا وأسوى الموري إزوال عنهم شيء ده يوال رستم تومي داروا واجويا سالي حبيبي الو مو حبيبي سالي حسن حبيبي نوات تعمل شق حاول جمعات ارتقرول ده شو حط من بيوتر يا زلقي بلاد سجانا ومارجريت زائد 100 مليون صعواش Тигр лесной. Сон же хорошо выглядит. Да, Сунжа неплохая такая. Мага, готов. Бетхан, а то и готов. готов мулаттır Hanze. Haydi перебить я заново. Бекхан, фудант мелкая Иги. بس الناس Магомед Чиниев. Это просто само совершенство. Куда выходит детство? Алейкум салам. Алейкум салам. Куда? Куда? Сюда? Ну, что-то аку служим, бач. Фу. حاشي مبشعت. المصحف ورس. بيقو.
لا سدومت أما خاولا بهو حيلون ده هذا هو ساعة أما يا لا سدومت إيش أقوى سموه سيت يوم سكع خير سوي Yanına diyen bu doğdu. عدي وش مرستك Så hawasze minuta bojda mehliš. تيش مش تخشوش شو وقت عش قصون رز ارتقلوا مشوار نص سيد دوما شو سيدني دومي عشان شنو الفدر خواشة دار راكس لا اسمه حملت وينشستر يقول له Том. Нам нужен зрелище нужно. Ага, второй бронежилет актив. да, чем мясо. Эрстегру чачу, салю чачу. Тебя на втором этаже. Второй бронежилет. Третьим, да. Третий. Здоровье, подлутать. Вага. Как раз заживал. Хилиться заживал. Вид тамятский. Сиги врагу. يا اشد ولا مش قابل حتى هو ده هذاك قد متوعي يدي عشان داتو يعني يسبر اشد ولا يرجم يا عمال هذا تسوس جوام ولا اشد ولا دوك اسكو قطو ايجاب ولا ترت حتى عمو بروني كيمياء في البلد يا اخي الجيز خير يا Он тебя боковым зрением видел, а ты его нет. Да я его тоже вижу. Да не видел ты его. Блядь, наклониться в сторону, как я его не вижу. Он камеру развернул, чтобы тебя видеть. Заранее прицелился, а ты его не видел. Ты просто наклонился. Когда он выходил, только тогда ты его видел. Бекхан, ты готов? Ты готов услышать? Нет.
Ну, что, квачи он. О, дохай. Так вот. Так обычно залутаться, да. С моста. Алло, хоть ты смысл, да? Она? Ja, Толстый бат. Давай. ولا مو 10 هون بو يوتخي سمولا وش ابغى كوبلات واشنطن شيب مترو وستاخلش ولا ما فوكس حصل حشوه Гости. Гости, мы гости. Да, больно мы тигры ждем. Сколько они летят, сколько. Авал центр. Стрик. Сметки нет. Речь сметка. Сметка, да, класс. Молодец. Joe, штучка бомб бези. Боник кемпер. Бех куирва. Аж космон мухугла. Юпион в чезе. Joe, شو ميتو صاحبي تفهم. Телефон olsun ne fikirlasın maaşı mektup. Да, я хочу жить. Да, محتاج. ليش كنت عيب؟ Что блин? Никакой. Что он делал? Что за беспредел? Ой, сачок дон тебе. نخي ماجا هوا تشيت هوا حبيبي يا فتش Ничего, примерно. يلا ماجا حتى يلا حتى داشو слышите
Дому что за орус? А чё, да? Ай, блядь. Лут отсюда. Лут тяхом, блядь, ты. Не, да, который лучше, блядь. Дохом болит, Чё, харвал, хар. Сейчас я сверху накидаю немножко. Ты кидаешь ничего, все, давай, выходи. Или отводи лица. Сандали ехал, вот. А что вещь, что центр мизм? Тоже верно. отводи, там حبيبي ده سأم ده بيحقرهم. خش عدي ضغط. انا صديقي دوما اسوق دعمي عندك عليه انت. وصل دومي. صوتش يا بوي يا اخويا. давай صوت. صب كنا حجوت.